Omo, like this, eh? As I dey clear you so, e never just tey when I carry my keke enter inside the street of the social media's lifestyle. I never just drive go far before wetin happen, I be gbey wey dey stop show. Now I see say the 20 million naira girl, yes now, wey dey worry the full social media's lifestyle come for the past 3 days now, dey try how to take spoil the lives of the younger ones. Yes, that Saida Boj girl, wey dey carry dey talk anyhow. As I dey clear you so now, Nigerians now don use broom take pursue the girl comot for the full social media's lifestyle. Yes na wa for you, I go lie for you, you no know me. As I dey clear you so, they don use broom take pursue her and her bad character and her mouth comot for the full social media's lifestyle. E first start with the TikTok. Her TikTok account, when that's Nigerians, gbey, na so they report am, report am. The TikTok come ban her TikTok account. No do, no do na so. Her Instagram page, her Facebook page na so, as I dey clear you so, they don deactivate am. Whether na the Instagram na, whether na people go report am wey Instagram take that the account o, or na she go by herself deactivate the account so that people no go fit report am. No wahala. Any which one e be, e good. At least for now, we no go use ear hear rubbish from that mouth again for the full social media lifestyle. Yes, na wa for you, bro. Many people dey come and dey talk say, oh, those of you that want to go and report her account, it's not fair. Yes, quiet your mouth there. Quiet your mouth. Enough is enough for this country. Yes, e don reach time wey we go begin to dey sanitize the social media's lifestyle. Yes, na wa for you. Now this mind your business, live and let live. It's her body, it's her mouth. Let her do whatever pleases you, do whatever makes you happy. Na im make the society dey spoil dey go so. Many of una dey complain say, oh, the Gen Z, oh, this Gen Z no good o, oh, Gen Z don spoil me. We dey find how to take rescue the other gen wey never, the other people now wey their gen never start, wey dey after Gen Z so. Make dem no go worse pass the Gen Z. They so say it's not fair now. That's it. Personally, I know say e dey pain, especially when you don suffer to build page, 'cause e no easy to build page. That is just the truth. E no easy to build page. I know say e dey pain well well. No get anybody no go pain say you don suffer build something finish, they come spoil am for your hand. E go pain anybody. But the truth of the matter be say we need to face the fact. We no fit come say because of that one now, we come allow people dey spoil the naive ones dey go. Because e get some naive girls now wey dey follow that, yeah, that side, that person now so, wey go dey listen to, wey go don take that person, that girl as their role model. Tomorrow now, so your daughter now, you no go know wetin your daughter dey watch for social media lifestyle. Yes. You wey dey there now, so mommy and daddy so. Some of una so, una daughters dey follow that girl o. In case you no know, ma just tell you now. Some of una, una daughters dey follow that girl for social media. Na she dey tell, na she dey teach una daughters how to take behave, how to take live life. That girl so. So if I were you, I go dey very happy. That's minus one distraction. We need to let the younger ones know say there are consequences for bad behavior. Yes. We must let the young ones know say for every bad behavior, you must face the consequences. Na be this one so. Even though say na she deactivate by herself or not, e no concern anybody. At least tomorrow when small children now, young girl grow dey come, e come watch that video, e come go ask question say, ah, this girl wey talk this kind thing, wetin later happen to her? They come explain. So when she talk this thing, see the way Nigerians take react, because wetin she talk, e no good. This na so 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 thing na happen to the girl after she talk that way she talk. No, make everybody quiet. Oh, mind your business. Do what makes you happy. Na wa for you. Which kind? Because you too come out with bad behavior. Dey put am for front. Small as you small reach, nobody dey fit follow you dey talk. This one talk follow you talk, you curse am. This one follow you talk, you curse am. Wetin dey, who you be? Come teach people how to take dey charge 20 million to open leg. Ha! Na wow. At least now the way they don comot you for everywhere so, wey you don comot for the full social media life, at least you fit focus on how to take dey raise that your 20 million. And you go dey where you dey, dey focus on am. And maybe anytime when you come back again, you fit don go get sense. Because one thing we need to know about Nigeria, Nigerians no dey quick forgive o. Nigerians, oh, if na you deactivate am, if you go talk say, oh, if you wait small, you go bring am come back. Nigerians no dey quick forgive o. Anytime wey you come back, if you still talk nonsense, dem go remember the former one wey you talk. Dem go use am take deal with you. Na just the truth. Normal to mama follow you talk. She no follow you. Normal comment to mama talk, you cost to mama life. If to mama na person now wey be say no strong now, she fit go enter depression because that way you talk for that your video. For wetin happen, gbe, now you enter Eriga. You know Eriga wey be say when Eriga begin dey make money, you see dey wear pants, dey baff under rain for outside. Be normal smallie. Talk to any Eriga anyhow. Cause if you say you get phone, yet some of una go dey there dey talk say it's not fair, it's not fair. All of una go talk say it's not fair. Dem suppose even say block una join. We must sanitize this space. Yes, we must sanitize this space. Anyway, just thank God for everything.